wajoniren hutoren fiiriwgol Allah no danda en jahannama. Bismillah, en fuɗɗorde yewtere nden inde Allah allazi o hazzarana haɗuɗo en min shaqafi dahari watten jokku beleede aduna. Au nom d'Allah qui nous recommande la méfiance dans les tentations de la vie. Dunia fisiri wali koba akote banna fi aduna on uhun binori na inori tay adna ko duguna ko bay fi ma ko gasata ko gerda ko sama kala won ta ko debal Allah ngal mala do sakki dorta huwa afali tulla bihi ko hulɓinori noon aduna kañum ko fintori fi kala ɗaɓɓuɗo mo jaatimo o soppa e wonti. Elle n'est qu'une vipère pour ses fans. Ma lasaha illa laati fihi aduna soppata ɓay ko fintori si hina mawluɓe mo ɓen o soppata. Elle ne mord que ceux qui la caressent. Wa ma sara illa mutarashihihi aduna ndallitata ndallitande bonde si hina chatibe makobe. Elle ne terrasse que les passionnés à elle. Wa ma tamassaka bihi illa kafirun billahi. Chatota ko non e aduna si hina dullan Allah ko Allah dali do ko fus adunia o ko jasi. C'est un monde vulgaire pour laifu bay ko dum ya tawude kamira ko sina no wodi no aduna wi to ara hina hay kafujo. Ko goddo no sonnajo mo ala jikke yahada mo yiwo ko don je aduna ko non ko tati do non e aduna wo ko dullan do Allah yariti do ko Allah dala mo gonde terte do akolo ngal luttata ton. Ne s'accroche à elle que ceux qui minimisent Allah. Ikhwani, ono musibia kayfa takfuruna billahi ono wawton dullirande Allah yarito ɗon ko Allah dali on terto aduna on ɗo cattoɗon e lakara kon wa kuntum amwatan hari ko mayɗe ko mayɗe nden adorɓe summa silajal men ngal lanni balɗe men ɗe lanni wo yumitukum o waray ɗo summa si o falama o ñawoyde tawa joni vraiment o silence ɗo mettitimo yuhuyikum o wurnita o summa si ɗum ɗo fof feƴƴi kadi turjauna ko nattete ɗon ilahi ko ka makko ay non ngol nattegol ay nattegol c'est le passif c'est que ɗon ko an waɗete a waɗan ana tarji una hoto ɗon ko turjauna nattete ɗon ka balangar a yoɓata passe kono yeston chofay turjauna nattete ɗon ayana o taggi en bada mawtina ɓawa ko mayɗe go summa silajal ɓengal hewti tun e retardata seconde e mayata ado hewtude seconde goto summa si lajal ɓengal wani yumituna o waraye summa so falama e ñawoyde yuhyina o wurnita en summa so wari en o wurniti en o ñaawi en ilahi ko ka makko nurja o nattete ɗen ɗon en ala dole joni fankatenola tagaɗo ala dole. A human being is a powerless man. Tagaɗo ala dole o fen on ko nattego a tambano kadi i jonnaɗa yumma en kono joni kadi koye a tamde kadi jonnoyoɗa gilɗi ɗi ange ɗi baseji ma bokollaji ma e parfum ji ɗi fof mercedes de ɗe château ji ɗi fof wallahi a perto to ɗum ɗo fof natteɗa haɗaɗa lenga natteɗa. Chers co-religionnaires, comment vous pouvez minimiser Allah? Vous étiez inexistant. Lorsqu'il voulut votre existence, il vous créa. Lorsque votre séjour sur terre expirera, il vous tuera. Et lorsqu'il voudra vous auditer, il vous ressuscitera. Et c'est dans une des deux demeures qu'il vous éternisera. In kunta mustariban sayyida sikiti tunda wa ansari amaya masa amayi an lanni après toi c'est toi samayi kadi ko anka di fewjitata kun fakat mustabsiran tasko tun hara jikkuji aduna ko waɗata kon ɓe wonduɗa hikki yeeso ɓen e séjour mum o lannika hoore leydi ɗo ɓen sayɗa huttiti a wawa ɓen tasko tun wattanaji la ngara. Si tu es réticent, sois juste réfléchissant. Il a korosi ton ashanu amu mayugol wurnite ñaawe yoɓe dey
amu ko huttiti c'est une généralité goto daɗata ɗum ɗon maaya wurnite ñaawe inaade e aljanna ma yide ɗum ɗon koko huttiti walaw ba'da awani hay si duuɓi feƴƴi ko ɗon haddiɗa mon frère ɓenni lon jan kono ɗon sebalité ñalande ko woɗɗunde woodi kono nde arata ara ɓenni fatare lofe muna ñalande nde boɗɗe kono salotonde arde nden ala ɗum no wonɗa imamjo ñande go oustage amide haray kokkum makko kunno wallinaɗa e kasange kafa o seedi aduna laaɓa joni siko wiyaynoɗo ittaqullah hule allah anfiqu mimma razaqnakum okkore yimɓe ɓen ko men sayi hari ko gonga ñande go ara joma récupéré haɗa lange nder kasange hullan habbi embarkagol sur le régulier Latara Airways ko noon siko a gouverneur jo siko a industriel jo siko a préfet jo siko a mo ala fus goto heddotoɗo ɗo ala foppe e yaha. Le cas est général et cela est fatal. A anta shabun am shaykhun wonɗa suka sikkuɗa an ɗum ɗo siwa ma wuri waɗata am shaykhun ma ko a mawɗo sikkuɗa awa ka jofoyagal ma wondema koko jimminete ɓawo sa ma yiga e siraɗe taniraɗe ɗum dandete tawi hiɗa sikkiti ɗum tazakkar man daraja minal al miijiti tum famille ma yamɓe makka famille maɓe wal agrabani e agrani e koppeɓe maɓe takkodirnoɗa ɓe huwondiraynoɗa hande gisa wonɗa suka wonɗa mawɗo ronkituɗo an kadi ko toon yahata. Que tu sois jeune ou vieillard, rappelle-toi de tes défunts parents ou copains alubara ala lakkirilla mina ɓe fo notike noddano allah an kadi ko a yaho hat furɗarini kafan musre joni noon sa wattani a taway komo wondunoɗa maayi sawi tun ko a malaɗo andu ɗum ɗo yonima waade mo wondunoɗa hiɗo jimbida jippoɗa ƴawra tawa on ɗo maayi andude ɗum ɗo yoni waade ala ko wajotoma hewtiti ɗum ɗon kono e wajota ko on tuma tawata simo mari ɓe ngulli labaɗi ko ɓen ɗon haray faala ɗen tiggude haray ko ɗon hakkille men ɗen fof ma si ɗon keeri duno hiɗo hawti magasin ji ɗo hawti jay ko ɗum ɗon faalaɗa trichude joni ɗum ɗa yonani ko buy yoori ɗen sala fi teddugol sinnano mi nani ko yiɗe yoori koɗe kono ila baray fandale di golle ma ɗen ko ɗen woni jooba ma ton travail d'ici bas demeurera ta provision mon frère ma sœur ko golluɗa woɗɗo ko ɗum yoɓotoɗa probléme ala lakara sinamo naɓorla y a pas de problème là-bas komo naɓorɗa on soñjatama Allah ma rabbuka bi zallamin lil abid jooma ma boss joma on créateur joma on seigneur joma on ɗon toñata jiyaɓe ɓen koko golluɗa ko yoɗeteɗa. La mort d'un copain est le conseiller fidèle wala an zaka tubali kono a yoppaka boy fimo wondunoɗa hino maayi mais de tout cela tu t'en moques indaka farrak subada dafni ayay goɗɗo no suuloya gorejo mum ma kawtagge mum ma ko waytata noon wara ko nde ñande noon o yahata o amoya pooɗa tigi pooɗoya moƴƴa 4e compagnie hara no anude tiiɗa awinnaɗo baadal hayl ma o mawɗo bambuɗo juuɗe mum ronkita yo yiyata lawgol o iwtaka ɗabbe surrugol mo wonduno on woni heccuɗo mo woni mo hecci woni ɓiɓɓe makko o accoya on ɗo toon o ara o sottina bornije ɗen nde mo wewtitoyaka makko kabo keerdunoɓe fof o sottina bornije ɗen mo handi oɗa yeyi wallahu basirum bika allah no sutima ala ñajanna allah no suti ko on ɗen guerde ko jokku sappiɗ saabima kuntatama koko golluɗa kon ɗo yoɓeteɗa ko ɗo yiyata ɓe ɓenna kala no yehi retro mawɗon hassane on bonnu kum ha ronkiti retraité a cheytane falaka kum ɓennay ko yehi retro jumaje ɓen ko conti kadi wo ɓornaɗi juuliraji ma ɗin ɓe yawata retro hara jiwoy boboy koye hino yennaɓe toon ɓenna yen ɓenna ɗandi kon fala non mi fala d'abord yawiyam bébé woɓɓolo jimum tamiro maɓɓe ko wimo bébé o mawɗo hassanejo dandi kadi gonɗo mi fala ina min joni kam tigi ko ɓe wallinta ɓennande mi andi tata moye feƴƴi koye kowa ko si a yennila la ilaha e ki kalare cheytan la ilaha
hollata jeeru Allah halkoramen harari ɓe wondi ko ɓay tum Allah toñata ko basen jiɗi ɓe juulintiniri juma ɗin ɓe yarata retro andi tugoro ko ɓe bonni kon ɓe welto kadi zuyina lahum zayyana cheytan lahum suwa amalin ko golleji maɓɓe bonɗi bétisji bandiyagal ko ɓe anno kon cheytane jininiɓe kadi fotinaniɓe paraniɓe ko ɗum ɗon kadi ɓe faala antude retro ko feƴƴuno kon quoi aya rétrogradi Allah wino accuma kono jaka ko fiya ɓeydu zunubo sina ɓaya rétrograde accano tout rétrogradera wulla ana fi ɗin ɗon zunubaji kono hina ɗum ɗo fewnuduɗa ɗo ya yahude bi e 21 ɓayo ko ɗo rétro gamata tiiɗa ɓe bloka ɗon ha baka hiɓe mooɗa ɓe amma ɓe bloka ɗon si a haɗi fuɗɓe ɗa e 21 heures mon frère wata rew Allah awa yoɓa feƴƴuɗi ɗin ha e 6 heures du matin ka arto kono yoɓu bete hande 2 heures du matin yoɓa feƴƴan ɗima ɗin kori mayde ma nden ari kori kasambenge ma on saññama kori pide maɗen ƴoƴi soppama ko solugol wonkima kintum heddi terto retro ɓay jakayɗa wawi muuroje ɗen koka julgo ɗon jaka ko ɗum kono a amay bloca rétro 20 heures 6 heures du matin e hassane haɗi ƴetta la moitié de sa juulal wullora yo Allah accane ko annoɗa bandiyagal kon ko kanko woni the almighty one kanko ɓuri fof dole le tout puissant woni accu a wiya accata haɗi noon joni ɓayimo muññanima taw solalima ɗuɓakin tuuba ana yoɓa ɗiwa ɓay a yoɓo yeyɗugol mon frère kala ko ñawliɗɗen Allah kon e yoɓe e juɗɗo accata ko sen juulay ga ala salami paisiblement ma ɗum si tawi toon en haɓɓoyde feton ngon wulne aren jooɓe ɓe ɗon hara wo kala tew ko woni e ɓanɗon gindu ñortama moywa squelette wi fa fempo jaggowi ko ɗon o yoɓata julde ɗen ka ɗuma ka yiite nden ka hoore feto ka wuli ɗon ɗum ɗon ɗo ɗo ena cumu coma ko waɗeten kon kadi jul alako assalamu aleykum ena ɗum goy 40 ans ara hiɗa daɗi darde wotere ruku o wona 40 ans sujudu o wona 40 ans woni noon 40 ans a juulano mon frère lakara lannata Allah accata fa ko ɗum fewno ɗuɗe min on noon min ko hani milan duuɓi nogay no majjililan e nder gurdam anda mi anda où est ce que je peux je ne sais pas mi anda ka mi wonno jaga ɗiɗo yeyi ke seytane kutike mi anda ka mi wonno hani heɓi o duuɓi wulure mo mi heɓi ɗo duuɓi nogay goo mi anda ɗin ɗon ka woni mi soodinaki rewgol Allah mi haajaka hari jakka ko ɗin aninila wallahi billahi kami tawa e Allah imo andinila lewonde ma wata mi paga min mi nomi pagayay kono mi tawiroya Allah kaɗa buru no min seeda ɗo rompa mi waalo dow e dosiyangol ko ɗum andilam billahi ko waɗɗura ɓay ɗum wata ɗon taadi juuɗani fesa ƴokka ɓate ɗen yimɓe ɓen fiɗayrankaji ɓen nami feti wallahi lamma bi kono Allah accirtala ɓay onno mi accu wimi mi accata ɗum wokkilella kadi gandum seeɗa ma mi heɓi tiki awa jannguɓe ɓen kadi kono ɗum ɗo fof yonaali chez toi c'est la danse des après l'enterrement toi vieux c'est le déplacement des bornes après l'aménagement des tombes la wittaba ata ahwaahum la habita amaluka ya Muhammad Allah tiggidaji Muhammad sa jokkuno beleɗe ambiance ji fewdiɗi aduna ɗin a perdayno Allah daalani ɗum ay Muhammad ina noon fiyene la tabata a'malahum la habita a'maluka fi dunya wal akhirah a perdayno aduna e lakara sa jokkuno beleɗe aduna ɗe enen nin ko ɗen tun jokkude ko ɗum tun hiɓen darna e koye hoɗata hiɓe ñi'a coñci ɗi e lannata ɓornaɗe hiɓen godo gadanno tun hiɓen kuto tun hiɓen añani tun hiɓen reere ɗi tun waaju yonata en ko ɗon fewnide hay Mamadou kambanama si wanno pagaye ina noon fiyene notre avocat ala mbawa ɗon ɓen intervenante Allah tigi am e menasi on ko honno enen waɗete e waajodirde ɗo no bey hayla laafa dusala on sikkaɗo marsi si hewtama ka ɓawa kuurɗo min on kuuɗe ɗon ti watta ɗen hay cheytan tawa he hoɗo kadi o feƴƴinti ɗum ɗo c'est trop ay en ala jaɓude
fi hazi dunya la domana lil mar'i siwa taqwahu billahi garanti do alaka aduna do daga ala garanti ka aduna do sina ko reni e ko Allah wiyo accu ko dum don tuwoni garanti makko ala yuman yeccanki meden fedda ka berde ko to an surra e de mi gari fondo wi mi nene de makina wi mi si tawno nano ka ton de mo hanto no do taburu gedal de mo o yi don feddi de jokki haaju men de jokki haaju amen affaire ji amen on do ni no wani to yumma makko yidde mo nata ta fa domo min nene goto makko mi yela ki ay nadde to haray la nguli wata be ni goddum nyoddan to mi ma ay wallahi ko garanti ma o woko sa wadi ko Allah wiya wat ko acca ko wiya accu ko gido ala ko walla ma dum don nene goto ala nene ala bengu ala den don kan no wuri wole take min non inayo bikun wawu hoydu dema ka galle ton sa sura bimo ko bikun kata ko sonja no danane be do kadi ni ko ni hala fala yo be aran goddo e ami ay ka deturu no ba jawle arda darna ndamo don o ƴetti kala ko heɓino kon ka fatunde o modernise suudu mo kaaro liidu o hay musidɗo ma ina e natunde to joni noon hay ɓikkoye ma iwkoye ka reedu ma koyɗinaye koye hoyɗe to e yennay kon kisan hatta deyilamo frère wallahi sa kutiki a waɗi ko woni wokoni fi aduna a perdi jiɗo ala. Dans cette vie, l'homme n'a de garantie que sa crainte d'Allah. Anwakalu tawakka'u. Yimbe wonno de nyana fo tibe bi bagata e be jogi ke tout gorbi. Les combatifs marchent sur bâton. Garantie taro de wi anode non gordi fo yetti tout gorbi. E wawa ta joni hayde fus wal khidu akhlaqna al khadda rewbe labanobe wiado ko miso ngino buri ngodo quartier odo commune ngari fo tawa joni nyoti di wadi ka gabbude goto fala kadi hay shaytan fala kadi les miss affichent les rides asalasatul ayam fil lahadi kafatul waz sa miji tike tuma tawi hayso tew mo mar'a ka suduma woni badde tati go luɓata ɗon kon andita noon bano adama kadi si surrama woni badde tati ka daburu makko e ndin nguleni ɗon wallahi sa mijitike ɗum andi ko ɗon sutita ɗum ɗo yonima waade sina ɗum hara yahuka burure hara on tigi woni bahari woni tun haray adem kulli burure si tawi ɗum ɗo wonata 3 jours dans la tombe tu es complètement décomposé duyuruna li kharabi dunya nabniha iden damude ɗi cuuɗi men fi ko aduna yirbina ko we waɗama sima waɗe chaînage laabi ɗiɗi o plafond ɗo kelɗa joni waɗe ɗum hara ko pat o waɗa ɗum kelɗine waɗe ɗeɗa karoje ɗen ɗo sortoto tinna waɗe karoje feereje waɗe joni na peinture ko waɗugol peinture à huile ɗum ɗo fof koko caaɓa joni yiyata ɗum ɗon kadi yirbi mino feccade kuuron feeri Allah dalina garantie Amérique de garantie nos constructions pour les temps seront ruinées wa amwaluna li zawil mirasi najma'uha iden kuto jawle no dagori no harmiri moɓane ronoɓe nos biens par les héritiers seront gérés dunia sudumande hazi duyuru fawran naziluha ɗi galleji men ko neɓata ɗo en accayɗi million diga aéroport gere yahoje ka permanence de fo so rewru hobbo mburo si tawi o rewru konkola ka poste ndaare nano e ñaama fof maayi darnuɓe ɓen fof maayi minni ko heddi ko alhaji mamadou tata e alhaji faade kambiyankeɓe ñanneɓe ɓe fof ɓen ɗon lutti ɗon ta fof ye ces bâtiments bientôt nous les quitterons. Wal amalu akhadan nufariquha aw tufariquna la nadri. Jawle mende siko hande be accata en perde, ma siko hande accata en mayen en anda ni alate. Nos biens c'est demain qui nous quitteront ou nous les quitterons, jamais nous le saurons. Ken kham kode ala fawahidu minhuma ko e goddum e ɗiɗi le bayen na orta ko soit perde ngasi mayen ma mayen perde simayen ha en acciga jawdi ndin ma accen ndiga ma kayri ndi atta sin ndi ko ndi acci tan ko sen perdi sen ako acci tan ndi ko
se mari e liki gelos kono foppo en na ota kono na te kaari jodi acci jawle o acci kala ka li dunia o tani de aduna e onno acci galleji onno acci no morkite onno acci usine kono accu e yo ana porta bonda yanganade ko e yo no udaka wattanta ila hida wiide kadi andina pati en newma ko yumma en newma hida fini kono hida ɗaɓɓude ko accata ga fo tricha no woniri wononi ɓayle gabbum gotum a muñanoytake e yo ko ni ɗayre men nden fewndori. En tout cas, c'est l'un de deux. Al-Mulku, Lamu, Al-Wasihatu e Cella, Wasarawu e Ngalu, Wal-Ilmu e Ganda, Wal-Faqru e Basal, Baliyatu minallah, ɗum ɗo fof koko Allah tesɗinama koko darinama ko gerata ko. Lannama, holo non ɗum, le pouvoir, la santé, le savoir, la richesse, la précarité sont des épreuves divines. Yuhasibuka billah ko Allah ñaariroytama. Ɗeɗo fof gotum o ñaarete. Allah wo se waalta kabri o landoto en ko hay honɗo wullannoɗe mbay yumma men jibini sobalde wallahi tanti noon ko yeyta ɗen fiigal dongal falima kon goɗɗo sokkiti lekkum e dongal falima ngal o rondani debbo yeeso kanko o wayi walijo o heeli ɗon lekkum o sokkitiniɓe makko ɗen o landaki ɗoya ko ɗum ɗon o lettira duuɓi noogay si annabi Isa rey kay kaɓa derɓe kay suura ɗon ɗon no wulla o ngalɗi bos jon man sa le chef des chefs Allah blandimo Isa kon ɗum ngalɗima woni buka o ɓabri kad hachani ko o ɓabri woni wullude ko ngalɗimila woni a ubisuhu laka li yukbiraka maza hadasa bihi litaisa bihi ummataka yo mi findimo mi wurnitamo o yeetoma kon ɗum waɗi mo fiya heɓu kuno wajora mofte maɗe on ifa huli ya rabbi bosi waɗanan ɗum on minimo on maza hadasa biga kon ɗum waɗuma on kuntu hammal on hari komi walijo miɗo rondani debbo leɗɗe miɗo ƴakkitiga mo yam mimo hikki yeeso mi heeli ɗon bokku mi sokkitiri ñiiƴe ɗon hande woni duuɓi nogay bimi maayi ilan faatede ka ɗabburu ga duuɓi nogay hande fi ɗum ɗon taw oynon on hee le problème c'est ça de imma ko ɗumnantamoɓe yettitere na ya kolɓe namani ko aduna tum c'est là le problème mon frère ɗon ɗo fof noon ɗon anndi en acca yamaɓe ɗen ka ɗabru enen kadi mo Isa kadi intervenant woni e ɓaydata ko jawdi goɗɗo memunoɗa mi sustama intervenant nde Allah sunnita o fetti on ha joni no lettede tant que kadi Allah follaki ka laamu mum hara himo lettede fi ko sokkiti nous sommes foutus c'est vrai on ala bele blokude wulla tuuɓe ko jattuɓe yimɓen ko goɗɗa yoɓɓe ɓe ñe yitidata e maɓɓe ɓe mutino golle baraji buy ko ɓe hettoya heddode enen kadi e bonus oy ko naatire nga jon hay ɗum e ngala annude tun a ça va bon adna on heefe on ɗo ɗum ɓe laafi sa wi a ñamay fe on ɗo ko tagi tun gasata ɓeɓɓe kala ɓe wo be on kun ko ka kun sana ɗon ko ñamata bino kun jewaɗa ka kun sana ɗon ko ñamali tarame sina rendi feɓɓe c'est dommage mes frères wallahi no hulɓini la taka anna fi kippatil haadili banne mo cheytane waɗanma o dewata yanume makko ne tombe surtout pas sur les pièges sataniques almulku zawratu tayfi allanɗo andu do wondema laamu no waywa ko koyɗol arata e goɗɗo joni tawa a follike folloroɗa follagol aduna ma folloroɗa nayi wata hoolor ɗum ɗon an on lanɗo le pouvoir n'est que rêve soboti asadiru ati man kafali saadati ra'iyati ko ɓuri malede a lamɓe ɓen fof ko wakkiliɗo fi yo ɓe o laamiɗon male ɗuttina ka aduna ɗo on ɓuri malede lamɓe ɓen fof les plus heureux des gouvernants et celui qui combat pour le bonheur de ses gouvernés kono de man sayayi alale bolo de laamu de ko allahu jogi ɗum o jaɓitoye kanko tum heero taɗi wano
jawdi ndin kadi o wa lillahi mirasu samawati wal ard wano Allah tawi o kanko tun ronata jawdi wudduɗaɓa yiɗuɗa okkugol ba fof o hettay o ko kanko sakkitorta ɗum ɗo laamu kadi ko noon o on tigi watta ila kala dow ko jogiɗa kon haysi ko sakkede Allah testirta ɗum o ndaara no wonɗa gérirde tampere ma nden sa yeytoto e Allah yo a goɗɗo ñaama haram le plus wa asadul musrina man atan nashaba li izalati nasabi ko ɓuri kadi malede marɓe jawdi ɓen fof ko okkitirɓe jawdi min ndi fi ittangol goɗɗo ɗo sonja yo taw que c'est que la peine d'autrui tulsérise ko taw sonja goɗɗo goo muusinde reedu ndun ankadi hara a weltotako ko goɗɗo goo tampata sago ma hara taƴe fo Allah ngo fof no heddi an marɗo jawdi on ko ɗum ɗon woni malegol mago an o miskino kadi koye taw mo ala e marɗo kadi amon a rewatamo hooloran kono a monantako mo kadi ɓay ala ko ɓuri bonde anniyewa miskino ala haysi bobo wulli ka kawtal mahara ko marɓe jawdi woni ɗo ko ɓenta ko fatunde waɗira ɓeno min de annami nani ɓeno toon makko ngal yani ko ngal ire paaraɓe hara goɗɗo yana o nanani ɗum anniye makko gol ala ko ɓuri addonde anniegol wa miskino e mono to kono ay fayda ni si Allah weltike ya fo mi tiɗina kono jeyaɓe noon e miskino ɓe min tigiri. Le plus chanceux des nantis est celui qui assiste les personnes en détresse. Wallaw dara la an fatal aksara li khadi. Si marɓe jawdi noon no anduno ko habbimo kon o ɗuɗɗinayno okkipirgol jawdi ndin fi janggo makko on ka ɗaɓɓuru makko o ko soobinoto no o waɗa ɗum ɓay ko ɗum ɗon o jeeyi duniya dimoma neneɓe aduna de faljinay taga ɗon tigi sikka ɗum ɗo sansata wajuji ko théâtre tun ko ɗay juma wontama wolle ko hutuba woni hina ɗum de no e salamano e hoore am min kadi s'il savait qu'il laissera tout ici il aurait maximisé ses dons pour demain awo keede yo waɗu noon ɗum de o heɓano daɗira wallaw dara lama kana kallazina ɗabadu aydiyahum wa nasullaha fansahum hayra si marnoɓe jawdi no anduno ko habbimo kon o wonata ko okkitira no jawdi ndin o wonata no ɓe wudduɓe ɓe yejjiti wonde ko Allah okkoriɓe Allah yejjintiniɓe kadi préparugol moƴƴere maɓɓe nde s'il savait il n'allait pas être pingre comme les autres qui l'ont été et ont oublié que c'est divin et ont omis de le louer ahallahum emba non mo heɓi taga okkorali emba o borrama o taga no naɓe magasin ji ɓe tuuɓe e industrie maɓe usine ɓe an kadi ɗa jeeya ɓe ɗamari compule tati mon frère okkitira ɗon ɗa saffini 20 paires de chaussure kono na goka ɗin ɗon fotta e goɗɗo a fuɗɗoto tun yiyama ko kaka teppe makko guite maɗen cikkoto ɗa andi noon ɗamari to paire noga ya hokkata an kadi koy ko a marɓe jawdi d'abord kala wiɗon anduɓe la ilaha illallah ko galo ala on tagatake miskimɓe ɓen ɗo waten sikku enen ɓe ɗuɗira kaɓe en tawa kay ɓen tawa e ɓen marɓe jawdi ɓen ayɓe jolo kaji tati okkitir goto tawoyawan ɗon ka ɗabbiruma kono a taway hiɓe mari 20 paires de chaussure no aliñide ɗa kono okkata wonay ha conti go fuuna ka armoire ɓe okkata ko tuma kadi fuuni ñooli ɓe okka Allah da ɗum ɓe noon min hewata woni la je ne touche pas à ça wo lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna mu kon heɓata baraji natol aljanna ha okkitiron ko yiɗuɗon kon ala hubbihi okkitiron ko yiɗuɗon kon fawɗo ka yiɗuɗon ɗon okkitiron zawil ɓurba tampuɓe aliyatima e miskinɓe kono ko tuma tawɗa ɗi ñooli ka nder armoire ma ƴetta ɗi sadanoɗa yimɓe ɓe ñirni ko tuma tawi ndi ñooli lutti o wiya mariama haɓaniɗa paate Allah mema tan ɗin jiiɓaade o memata goy mastaknaw fursatahum ɓen ɗon noon ɓe heɓi chance kono ɓe hutorali chance maɓɓe ɗum ko enen ɓe watten wittugoy naɓen e marɓe jawle ɓe a ɗuɗuɓe ko enen tigiri en heɓi occasion neɓiren baɗaji kono e hutorali ɗum dommage à eux qui n'ont pas exploité leur chance ils ont planté sans récolter harasuwa ma janaw ɓe tuti ɓenni kono ɓe tettali ɓe hutorali wa ashɗa ulama ko ɓuri kadi perdu
a janguɓe ɓe fof man hasada ko añanɗo ko mari ko wonna wodi wo firo be oustas ami ɗo a yimɓe wingo foti mi andita ɗum goɗɗo ara goɗɗum fota e goɗɗo he ha so Allah récupéri oustas ami so faapimo faabotoɗo ala o tawa e wañanta minen kadi ko ɗon woni bonki am ina ko min andi ko mina e goto an ara men bordo barda nanoma finama hara meɗen summaɗɗi gorowi peɗo goro bordo barda men jannatama ko kelɗintama ko koko dumba men non men mari ɗum ɗon. Le plus malchanceux des érudits, c'est l'égoïste avare. La mubaddila li kalimatillah. Si mi jannata kaarijo fiwato wawa amin kono yomi andu do wonde makadi Allah change ta programme ala programme tetimela de mala giri mukkanama. No one can change God's program, brothers and sisters. Si Allah hoddiri kaarijo jange mi jannimo mi jannalimo o jange andi mi faɗi baraji ɗi mi heɓi toon jisunu ay wa akhbar wara man rafada al istislama lil kabari ko ɓuri perdude kadi tagge fo ngon fo ko saliɗo yondinorgol kodduruye on tawa ko mari kon ɗum ɗo yonantamo mo faala goɗɗum go o wona e kisan añanɗo o wona o loojide e cheytan añannoɗo baba adama e hawa nden ɗon hettade o montigi yaray ko ɓen ɗon loojide ta yondinorto kodduruye Allah on fellilede ko majjere de woni wigol yondinorta koddur amanan to kisan yimɓe ɓe haymo to kisan yakarama ɓe ɗon noon a ɓeɗi ɓenni man saddaga rafan fadat kasaba ma jaa bi rasul kala wiɗo karamo ko batini wowli gonga hara yo wi nelaɗo sallallah alih w sallam ma kaali gonga hara alquran an ko fenani ɓay Allah ko dalika alquran toon goto wawata ko kanko tuwa anna wiide oustas amide Allah jenno acciri ɓen fiji ɗuɓude ɓen ɗon no jabana min ndeyata artu ka yente sappo naɓora alankatema ɓay koni hassane ɗum ganda fu mi wawata fu woni ko marala ñawilan taggi ka suudu am ay on ɗum noon mi wawani goɗɗo goo hay fuusa. Le plus naïf de créer est celui qui rejette la soumission à la volonté d'Allah. Min on Allah daali wonde ma fiwate en falju ɓayde kanko firtata programme makko wo yentoro mo yo faali men ko faala fiwata faale men o faayodir e faale makko ɓayru faaleteɓe faale take faale on faale fewa si fewodira e faale makko o ɓetti wi wo Muhammad yetto mofte maɓe ɓe torola yomi jokkimɓe komi jokki kon fiwata koɓe jokki kon jolkito e komi jokki ko ɓayri jokkowo jokkata jokkande nden jokkande jokko si nde jolkiti ɓe komi jokki kono a wi ɗaariɗa mari goɗɗo goo ko réglane ɗum ɗon ko wallama ɗum ɗo woko istabarra allazina ittubi min allazina ittabaw womo huminoɗa e mon mo ñamde dargal o dogoyde ara tuygoyama ko onon de min humino min hoolorno aduna ɓen dogama kisam an human huminoɓe maɓɓe ɓe dogete kisangue ɓen aka créyanɓe probléme ɓen ɗo wiya ɓen waya ɓullazina itta ɓe mbattinoɓe wiya nanen ka law annalanaka sinen heɓayno hotugol adna min jabotono ɓe fanata barra min num kamata minen kam min jogirayɓe ano ɓe jogiri men hande ni kazalika ni ko ni yurihimulla Allah hollirta e yimɓe ɓe hoolora Allah ɓen amalam golleji maɓɓe ɗin hasarati ngalam hara ɗi perdi yiɓe perdayi wama kanu yazumuna dolla nara koɓe hoolorno kon e suuɗike wata hoolor baden wata hoolor yummama wata hoolor hay goto hoolor golle ma moƴƴe ɗen ko ɗen tun sennoytama e Allah ɓen yonɓe surruno ɓe addi e Fatima Muhammadu Allah no ɓuri yiɗude Muhammadu tagge fo ngol fof Muhammadu no ɓuri yiɗude Fatima tagge fo ngol fof ɓenni gaboro ɓenni an noon ko a suudu sonja ko a suudu merde ɓenni kono ɗo komin addi ɗo ko Fatima Zara no Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓurnaɗo tagge fo ɓuri yiɗde o ko sonnajo kadi Seydina Aliya ko kanko woni kadi yumma Alassane Al Hussein rabbi o wi o gayni wolde ɓe yoni lawubaali an haasa min mi loppa kayde oni ana daru azabin liman kafara bi min komi frata ɗo mi letta ɗo kala yedduɗo Allah la ubali an Fatima min mi ajaka e Fatima innama ubali e an ridallah ko Allah welto tun min mi fara oni hokkemo ka dayga ko ɗum woni to tabuɗo on ha wi
bina yawa don sai ku do ma do no no to ri on ne doit pas se voiler la face na en tani di godo sai ku do go to gai nan tama absolument je mo be ara yino ma pinde nyande ko wali ya be alla be wata yawa be apir di ko wallahi sai ko kan be danga tama apir golle ma mo ke وكما أنه لا حالك نافئتك إذا أنا ارتحالتك أيضا من جوني جاكا نا situation ma on tempo da hetti da no da odan da tamasi mai demanding guilty comme ce n'est pas ton rang social qui te profitera lorsque ta révérence qui la tirera أن يوكيلا دي كون من وقتين ولا خيرك مخني عنك هنا تودك أعمالك جاكا هنا جو ديمان دين دان تما توما فوق ما دون de sur ida black halka tama kata buruma et ce n'est pas aussi tes biens qui t'arrangeront pendant que tes bêtises dans ta tombe t'anéantiront wala ma sharuka multifu alaika iza damaka ma sharuka jaka kadi bay mi fe ide yuma ngende ka berde be natal be wayri bi be ma le bitati be natal be landi mono fe do jaka kadina musidal manga gorol ma kadi danda tamatu mambullari kaburuma ndu iduma ambara hamide wallahi en ani mubarak porto fihi. Est-ce en tout cas pas la société, ta communauté qui t'approchera lorsque la poussière de ta tombe te couvrira. Voilà nadamuka lifiduka izazalla kadamuka. Jaka kadinina mi sema enna foitama tumam tepere mande morto itaka fasira baiko erreti. Hala no fan iliwa de ulgara mu fan kude. Sai non pare no dal akipaga yo. Uya jana na mawa autoroute 4 fois feta. Chitani non ko paga jokuno ada awaja no ajaban sikuda alla hina donga hita fegga de unto de kapito don non de min semana fatara duko le ton ko jahannama hakki ngel ko fala ko mon gisun alla welko ce n'est non plus ton regret qui t'aidera pendant que ton pied aussi raté glissera. Ijanto renodi. Wala walima tutashrahu laka illam ta'amal laha tabl. Wanakadi ko yete ande ido wadande mo fidau na ino tapita in suppu jino suppite yette jallo bebe harabe nanto dirta kina on festel don kadi nafatama tuma dum do wadete taya golla nano dum do de ado amayde wallahi nafatama fida uno modigo en harmina kono wallahi questa ya fida nan nino hore ma ado fida afida innane na fata dum na ko ambiance de do kiba sita ya huwa no yara pata ma do ajaban ta ko yeddu do la mariya alla dali istaghfirlum am lam tastaghfirlum wo tuban bandi be mawata tubande wala istaghfarta lahum sabina marata aisa tubani be 70 fois lam yakfir Allah la malaka ya fandako ai akazi ko yana ngolgo isai kuzo marie he eleti ke mustazami be ko wahabia be jaba tafida wo la ibati agude ai non ko wahabia ai c'est ça ai wosa Muhammadu o intervena na itage fo ngonyande darma mofte makko de moddu be fo nde wotere Allah wiya ya fike be be da haso tout bani be 70 fois la bi japande je bi wala jamais never mukude abada Allah ya fanta ko be terte do ko ageda Allah jimama sase ko sama kal Allah jimama duno ka julirde ko ba hando andi no so lorito c'est ça ce n'est pas le festin qui t'élargira si tu ne l'avais pas fait pour ta tombe. Wallahi dadal akrabina wal mu'minina mubitu sayiatika. Wanado ko musibema e partenaire be ma jimminoto kasudu du yafinor te ma zunubuma. So benaradi ni alate. Ce n'est pas le deuil de tes proches et partenaires qui anéantiront tes péchés. Le même jour, ils mangeront, demain, ils riront. Hande be nyama, be na ko ya tunyama wata amai. Abombina, wata ni la on se da. Be go be wara ni go ra. Ni la ko na se da mo to to. Ai. Tawanon ang hibida ka daton. Nafata hay efus nafata.
lannadamul fa'itu yuqilu wona don ni sugol ni c'est lawi de ndeyi aforante da zunubaji maɗi. Ce n'est pas le regret tardif qui réglera tes problèmes. rabbana ko ayo jomani nasaluka meɗen jeejudema wa nunasiluka meɗen mulkidema ij'alna waɗumen min mujtani bil fawahishi jeyaɓe pottitiɓe kala piiji bonɗiɗi mutaqarribil hasanati ɓattiɓe moƴƴiɗi ɗin wa mutamassiki alayha catiɓe moƴƴi ɗilli nafusa fiyo men nane fiddara en aduna e lakara ya kamaram ya rabba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Wahidil Qahhar, Alhamdulillahi Malikil Jabbar. Akhi, kwa yo musibwa, numazihi, kwa yo dendanga, intahiji, joku mahajjata hitidani kalawol pewal manga qabla fawatika adu amaide. Guntu intahiji mahajjata hitidani qabla fawatika. Ko arreglanta un problem horema, ko anduda ayda ko liko yirtore mum. Wolan ya hukka jilta ka mislu sufrika ala ko nganyanta ma ka fedda kama do wa fedda ndo mango puta geli ko wonda amari pagai andi no atti mo non benni zaya tali mo don non kadi ko alla ko mo attana ali alla ka loja ka don be ma la loja ta wana ko duty ina ko duty de ila bara ifangale di golle ma rande ko roba ma. Donc, suis le chemin de ta droiture avant la couverture. Jona, hittina, non? Adjilil saubata amaman aubati. Yatin, hittin tubu gongol, ado amayude. On tubu gongol, non, ko ya tubu nisa, ko fe ikon. Ça veut dire, à fil de ta gozunu, buyeru, ko heddani ma e ngunda mara. Ko do ni condition, on le beno mari condition. Amin sai ko feƴƴi ko ani da ɗum no andi ɗon a fillitotako ko ɗum ɗon sai a fillitiki aray ko sukriyatu minal hara ko mokandol Allah won ara on tigi lutti. Donc sur le chemin de ta droiture avant la couverture, accélère le mea culpa avant de lancer le pas. Ijitani bil haqqaka bil haqqi reno e haqqe goɗɗo go fenugol e goɗɗo toñamo ɗo añanamo tampinamo lettamo, perdinamo, reno e on haqqe ado sobe on arde. Iameke, évite le tort avant d'aller à bord. Ibki khatiatika qabla khitatika. Wullu zunubaji di waduda fi mun inde anano ya fore ado dabuluma on dide. Ijanto jona. Yitti le reno da mobo da e ko da yerde ko. Pleure tes péchés avant d'être péché. Khifnin hujjatil yammi wa sikza al-khammi. Hunu lugengi mayongo. Sinini lugengi mayongo. Ko nyawore nden shofay. Holo da no wonde tonkadi niero nek e wota e molu. Et peur de la profondeur des eaux. Wallahi ce n'est pas faux. Wal hisabu yakrusu. Wal hammu sayaksuru. Nyawore nden satoye mapunde nden tidai. L'audit sera cerné et le choc sera sérieux. Wala tadri adaran taishu andara. Anda si ko joni mayata e si nebay. Joni no watta yila kama annal mauta illa yusajil yawma faja fi khadi mayde de sinde juali ande de juete jango hittindo ya aranede. Bay andingi busi ngi rewante. Yettu moƴƴina cawlu makum hara ko woni proyibe ko haɗa ala to mbaya fuwoyte ka duwan habboɗa karwan alan habbagol karwan ko mayde min jiwoni karwan habbagol ngol ka cawlu ma ko kuuɗe moƴƴe ɗe saya personelade mayde nden nde sonata al mawtu laawi tantini nde sonata sakko ara andade préparé nde joyete tunde naɓortele donc préparé jooɗo kaare de bus habboɗa ɗon cawlu laaɓu kunkum fuwoytake kaka toɓe nangue ha kaka tarannoɗa ka letto. Tu ignores atellonnade aduna de ande take mayde nden kadi amusonema nde sonata. Tu ignores si ta vie va perdurer ou si c'est pour une courte durée. Khatibu dunia la yuzawiju illa dahash. Kala do fiansiɗo aduna o tiggata sina ngalaw ko ngalaw fiansiɗo aduna tiggata do aduna oynayi tabor min teñeyanɗen koya addu liman ma o wonta awa seejo si tiggal ɗaɓɓira nano e ñaaw adda ha gayna woname kono a neɓini ɗum ɗo andi ñodi wayi ɗo wa ben kam saydu andi ñodi waɗi gayesoma min on wata perdude tangal mon fiima ay a hawkino noon dina maka jokkuɗo adna o wallahi o perde
wallahi jokkuɗo aduna o ni say o lutta aduna e laaka oɗon non woni almusranul mubin perdi feeñuɗi ɗi wonen ɗo ɓayru feere wo ala kono ande yiɓe wayi ɗo kannadriwa caawa no nangen wiliri seeɗa caawa sola no woniri ɗo bo kunni e yaha ken artoyta akzimil haysa wa huwa mushaddidul hayta muñño mone si a waɗama ɗum e wonde hino satti ko ɗum ɗon dey tiiɗinta sabu yaafader mango. That's right, brothers and sisters. Évite les préjugés, demain tu seras jugé. Wadaru ma huwa jamilu lizahu wa yamilu. Sa yi aduna hino wonde foro fara ko ɓay aduna on labata. Faut oui que la vie est belle, mais il n'y a pas de plus vilain que la vie. Ala ko kaniri wa aduna. O labaka de. A falama ɗaynude hoore ma fiiloɗa gañuma o. Aduna no laba ko sonja ayɓe no duɓɓo ma ɓikkoy no nawni hiɗa nawni maaro satti ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗi ha gayna tawa mawɓe ma e yiɓɓe ma fof e maako habdi ɗon ko mayde konto ko labawni o aduna ɓayde gandi kocco kacca noonɓe gerde fiye wuuru d'abord hala wonde onande ha jaaɓe wuurugol alal konto aduna foti so ko yurmede sakkitorɗa ala ko foti e aduna o. La vie n'est pas belle, elle n'est que rêve. Jahiz markaba sayri litarhala bila dair. Prépare un homme, kajawata voyageado, fia voyage mara asonjaki. Dunia tende ko jiku adunano. Ménage ta monture pour ta bonne posture. Kama annal mauta abal mauta, fa antal maitu. Bay tu maide de jabali maide. Mon frère ko amaya. Maide de libe maya pa. Donc andi ko amaya pa. Bay dokko on hejjata aga. Kwamaya minyo kadisi ustaza mizmai joni yiɓe an ɓe veɓe be itata ha misuroye asore ñala place ka dunalo koma ono maɓe wonkiji ɓe gara mari place ka mo be kurtu kantanote a wattingol ngol hewti min fokkitima hande wuri mi udditoyta ɗum ko alaji sefla yiɓɓe lamɓe ɓe gaɓe udditata place jiɗin hande ɓe heewi ko tuman ɓe farfartinilan mi yalti mi surroya ka burure wo mo ɓe hetto e yettata dahara. Attayila mon frère. Comme la mort refuse d'être morte, ouvre-lui ta porte. Bisa aussi kaya sahi wa liza kunra. Kodum wiyamira da musiplan reno e aduna wato fagine wakilo da fi la karamao. Jawala. C'est ce que je te recommande pendant que tes organes commandent. Anniyatum annabihu manin faala. Ko woni do fin do ko wattan do yila e ko woni gera derde ko. L'émancipé c'est celui quand au bien à anticiper asiru dunia la yuftada gerdo do hamu ni kaso do aduna wo goddo atamo libero des aduna nangima ala ko wela ta wonki wa bonki sa suki bonki la ni atata bonki sa ko law suki ta chuchuru mandu ngara wonki ma ki sutali ki bo suki bonki hay sa woni milliardaire de awuje sina mari be nguli ngelo ata bayrew de janam atata hay si fenande nafatama fu saray be fena wata wonti won mimi wata jabu seytane jora ka bernema hanga ha seytane wo fo toɗɗina hara yango ma perdi wata jabu dogu ɗum ko no fu seytane solutima dogu yaha waɗa ko moƴƴi kon wata jabu tewtagol seytane. Le détenu de la vie n'est jamais élargi an ɗari bi andu do neɓata satakunu fil haybubati awana hita wala anda ko ni fekkude mon frère wallahi amakusatun ɗum non newantako ay sotogo bientôt tu seras comateux je parie ça te sera coûteux alhatfu yasra'uka wallahu wa ya'jizuka mayde nde dallide de nde ronkatama mumme la mort te terrassera défunt tu le seras annuha butartafir wallahi atamta kisu subullandi ndu sa mayi sowtete goygono non juutata harayɓe ronki amu bumade atemennade le sangoro retentiront, les gens les sentiront. Tazilu hazalala, ayo ayoni e odo aduna wala antalali wa anda non wonde Allah no andi ko wonno da gerde ko fu. Ite manini kala ko ma lande ta kini wan kan askin do to lande ta ko masamae. Ustaz Amid me fala so nja ifa to do. E si de terra si na mi parli che ko fino yo kale petale pide. Ite manini kala alande ta kidi. Tu quittes à jamais ce monde, même étant diable.
transport tarihi imatatul khudsi wa zalika ma'al furusi ko yikitata e solo ndundu ko ittugol bonnan ɗum ɗon noon kadi hara hiɗa lignitede foso fasanne tere ɗe suuɗuno ɗa fof ɗe wawi hitade lignita e andi o départ o de andi ko sorde fof kita sina ɗum ɓe makko ba ina e ɓorde foso fasanne kono ɓe weƴƴitay ha ko teɗi ɓay ko ɗum ɗo woni namuwe o wa nagginde no hirseede kakara ɓe yimɓe ɗon ɓe tallata on tigi foɓe naati hoso suivra la purification sans doute avec vérification wa yuaqibuhu tanhitu amama tahriju ko hikkitata ittegol bonɗon ɗan ko waɗugol on tigi tirindi ado yaltinede tamu duniyara duniya teyoro di aduna hinaka oɗe puis le chamarrage avant le démarrage mudaradun fil kafani aymullahi tarfalu karhamu ilal bandai hara hida talla ka kasange ni wondi a sutike ka fammere moɗorema ndeysan drapé dans le linceul ni à la tête ira seul il est pensant wa mawkibuna ashika zainu joni non furema on fokkiti agraw fi sa'atin huwa aidu mi wondi noon kadi e nder leer gooto haray ɓen ɗowtunoɓe arti ina appa ara woyon dondi ina buy hetto ɗo kadi woɓɓe yiway ka ɓerɗo ɗota woɓɓe yahanugo e suhugolla minma sa sikki sa maayi laɓe gollata nde ñande ko nde ñande non business marsata sa janngo sa maayi ko janngo non piiji min weewoyta ta sikkude ɗum change rien ne peut changer le cours de la vie change ta hay fos ɗen fiya maayi ko ɗon andata golle maɗen ko njoɓama alute men na ɓen neɓata ɗon ɓe hoota joni ton cortège funèbre bougera je parie dans 1 heure il reviendra wa achatun ɗabri tazuɓuha wa yumkinu an tandamaha e sawtende noon ka ɗaburu a mettoto nden ɗon no hananma noon ka ninsa si ɓe a ninsoyay noon sawi a rewano allah eñene suma ɗum noon ko sawtende nde la isolé dans ta tombe il se peut que tu tombes asatful jadido alamatu takayuri o plafond noon keso waɗɗa andi tuma yimɓe musendi mayde nden haray on tigi no ɗaani hakke ko muusi tum ka ɗaburu o finoyta ɓe findintamo azaraile ɓe munkare wanna ki ɓe ɓenna ɓum imma o maƴƴa o inna a wasatuna emi hewtiɗo o ndaara plafond on ɓiɓɓe ɓe woni plafond on so ɓe baraliɓe wallahi a wasatuna mi hewtiɗo ɓenna a wasanta huna a hewtiɗo inna huna ayna ko on toni ɓenna huna ɗabrullazi huddi salaka wa hafita ko woni ɗabru mo yewtanoɗa on ɓe welsindinoɗa a juhama a suddenma a juhama de jogotako yummana rewal takko ɗon ɓe daratako ngoy bi anna allaha rahmanun adilun ko waɗi noon si a ɓiƴoyte ɗon ko ɓay allah ko yurmeteɗo luttuɓe ɓe boninoɗa e mum ɓe ko nunɗuɗo o toñata ɗo ɓe ɗinon dangal ngal ko obligatoire ɓe ngal waɗa ɓay toñoɓe ɓe feƴƴintini ko ɓeɓe toñeteɓe kañum kadi hetta gonga maɓɓe o c'est ça ɓe hetta nafa ko ɓe muññino ko toñuɗo kadi frappé ha ko lannata fi ko toñi on tigi ko le nouveau plafond est signe de changement c'est hallucinant bien qu'aucune chance ne manque iyo istagfirillah jonno musiɓan ko waɗata ko waɗete wiye yo allah yafano en ko wonɗen bonnude ko washkuru weltanoɗa allah ko andinma wonde ma a bonni ko wasubbu batan tuuba tuububo e ma fillitotako wasalli ala habibihi muhammad sallallah alih w sallam duumoɗa e juulugol e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam allahma salli ala muhammad a sallam yoni sa iyali kadi sallallahu ala muhammadin goɓɓe kadi no juulude e muhammadu a perdi inagol fiyo nafuna umno ko aljanna o waɗano ka ɗaburu makko plus de 5 minutes haɗo yehi o senike mission go a wiyaɗa allahma salli ala muhammad a sallam a perdi woɓɓe go no wiide ɗum si fo kadi sarike wigol ɗum ɗum change ta programme allah yimɓe wiyo astahfirullah tagani wonɗa wadde on an abdul hamid weltanoɗa kadi allah wiya alhamdulillahi allah mi weltanike ma ko andinɗa lan komi bandi joni ɗo min mi ponni ko wiya kadi a tuubi a fillitotako a nisi ko feƴƴi kon a fillitotako koko waɗe ko tanke hiɗa wurri waɗugol bagay wiya kadi allahma salli ala muhammad wa sallam allahma salli ala muhammad wa sallam nde wiɗa o astahfirullah allah yafantoma
o yafanto ma zunubaji sappo o yafante zunubaji sappo okkore baraji sappo andi Musa dumi ke ɗum ɗon haray hino tanƴina ka daɓoya kono kadi ko waɗɗa goy min ni goyi Allah ko waccantama kadi ko waɗɗa goɗɗo ko waccatade donc ɗum ɗon solution ɗum ɗo ko wo ko ya waɗu baraji buyi ko nokkoye o jonnite ɓaya jonnite duumo astagfirullah Allah accana alhamdulillah mi weltanike mi Allah ko a yejjintinali gellantora gonno mi accani ya accanan ko mi ni si ko mi bonni arani ko mi fillitota ko tan ko mi ɗum wuni takkita naya ɗum alhamdulillah allahma salli ala muhammad wa sallam cato ɗen ɗum ɗo e mayde nden arde maɓe allahumma ko ayo jooma aslafuna fataniɓe men ɓe fafan ɗum yafoɓe foddiɓawa an kestos barikalla an salinami jejima waɗu barke geɗal ɓe amen ɓe annade nula barika asnid hukkama naali in bisaki hiniyana fabano men lamɓe amen ɓe ɓe gollana men guine soutien nos gouvernants pour booster notre cher Guinée tatal ansabi isa sawayna subbanna rafataka alayna simin soroyi ka leppide men pakoroyke towa pompite mire mi torikema yuppu yurmede mandeni amen ɓay aray men wawana hoore amen aadi batuna battani amen ɗen hasin ha moƴƴinde ala ka wonma ñonni ka yamba badal hisabi simin ñawama alkhilna jannataka naadi men aljanna ma on kitti ko Allah don ila aljinaroɓe